wala ko kabaluan eh. 1 star na ay 0 stars na lang ka sa ako ah. Hala, kinsa man eh. Hala. Ay 2 stars na lang. Giving bad na lang ko. Sama na imong nawong. Hala. Nawala day. Hala, wala man. She is a mermaid. Nawala na wo. 1 star na kasako ah. My outfit. My outfit is the ugliest of all. Hindi wow. Wala ko na po. Ay, post 28. Boom. Post 28. Ha. Post 28. That's bad copying outfit. Someone fits mine. No, it's okay. Ala, kagwapo. 4 stars na kasako ka. Gusto ba dyan po niya yung pangalan? I-hide niya ang name tag. So, i-hide po na ko akong name tag. Sorry, I'm ugly. Hindi wow ugly ka. Ala, dili ka dyan. 5 stars na kasako. Ang dili ka. Ano naman Muslim ka? I'm 5. Kishkik 5. Isa na po. Hala, yati. 5 na kasako. Ang VIP ka. Boring. Alam mo na kasi Lana. Boring. No, it's okay. Yati. Wala, kilala niyo siya. 4 stars na lang or 3 stars. Sige na lang, 3 stars na lang. Wala po. Eh! Talaga po 5 stars. 3 stars ako game mo na. Hindi, wow! Shut up, God. Nice. Congratulations to the winner. Asa man dyan po the place. Ala, 7 lang. Hindi, wow, 7 lang. Oh, tanawa ako outfit. Oh, may glitter na kaayo ko. Dayon, 5 stars di mo ni. Ay, ano ninyo ni? Anyways, nagkalbo lagi ko. I'm above with it. I hope good team na po ni. Good team ha, good team.